Akuşer-ginekolog önemli zanaat. İnsan, angısı çalışêr bu uurda, lääzım yaşamasını baalasın zanaatına. Onnardan çekiler hemen duumuş uşakların saalıı. O en paalı dünnedä. Akuşerin dooru yaptıklarınnan uşaan hem ananın yaşaması baalı. Becerikli hem üüsek uurda bilgilärlän akuşer-ginekolog Elena Melnik. 1974-cü yıldan o Komrattakı bolniţada çalışêr. Şindi Elena Dostluk gençlär merkezindä, Komratın saalıı korumak merkezindä işleer. Для мамы одно чувство, для врача это другое. Важно, чтобы он закричал. Как он закричал. Taman duudurmuş anada bir duygu, doktorda o zaman başka. Lääzım uşak baarsın. Ondan çekiler doktorun ileriyä dooru yaptıkları. Bän herzaman söleerim, yalnız sän bişey yapmayacan, lääzım olsun yardımcılar: pediatr, neonatolog, akuşer-ginekolog, sanitarka. Это команда: и педиатр, неонатолог, и акушер-гинеколог, и, конечно, акушерки, и даже санитарки. İnternat okulunda, neredä Elena terbiä edildi, üüredärdilär dikmää. Bizim kahramanımız terzi zanaatını o zaman sevmişti. Ama bobası brakmamıştı o zaman o zanaatı almaa. Soruşumuza, pişman olêr mı, Elena cuvap eder: olmêêrım. Я оперировала, и я шила в другом месте. И это, видимо, очень Bän kendi terzi becermeklerimi başka erdä kullandım. Diktim hem operaţiya geçirdim. Bän bütün ürektän severim kendi zanaatımı. Я могла вот сейчас, я когда задним числом всё переворачиваю, я думаю, а ведь это же по двое-трое суток не выходить с роддома. Это как, когда имеешь двоих мальчиков? Kendi zanaat becermeklerindän kaarä akuşer-ginekolog lääzım becersin lafetmää, saburlu olsun, kahırsak. Kendi uzun iş stajın süresindä Elena çok anaya yardım etti kısmetini duymaa. Ne kadar kaarı onun ellerindän geçti. Hepsini dä aklısında tutmêêr, kim onnar. Ama şindi onun gözünün önündä karıların kısmetli üzleri. У меня бабушка, моя бабушка, она была вообще бабушка-повитуха. Может быть, это и сыграло роль. И когда я уже училась в институте, мне очень было важно. Benim babum babuluk edärdi. Onun adımnarından da bän gittim. Bän üürenärkän universitettä hep bir sorardım, ne babum yapêr. O bana yardım edärdi, ne lääzım yapmaa uşak duarkana. Способы Цавьянова. Она мне рассказала очень просто. И я подумала, какой же это, вот почему этот Цавьянов принял это. Он так же принял, как и моя бабушка. Приложил ручки, чтоб сели ножки. И она говорит, и он потом сам вышел. И очень правильно. İnanmayın, açan söleerlär, ani kısmeti yok nicä çekmää, ölçmää. Akuşerlarda ii bu işlär olêr. Hergün dünnedä 160 uşak duêr. Akuşerlar ilk onnarı alêrlar ellerinä, sevindirerlär anaları. Söleerlär, ne kadar kilo uşak, boyunu açıklêêrlar, yımışak söleerlär: kız, yanakları uçuk, ya da çocuk, halis kahraman. Marina Topal, Elena Ratkoglu, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.